rok bo thana o phaiye bir. Aro basadi aro. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! CPM BJP apni Tipra, CPM BJP apni Tipra Motha phai rwna phai kaham. Phai kaham. Tipra Motha. Bubagra. Bari khe hambai, tini o chini 59 constituency, Becharthal constituency ni under o Khedasara sector o keha program o chini Tipra Motha ni joining program, tini ro chini BJP ni 27 family, 84 voters, tini chini loge o BJP ni yakarye Tipra Motha brang joining khe ha. Aroni brang no khabai khubai lamsao, brang no hambai janao. Chini Greater Tipraland ni demand no brang bo support khe phaimon baye. Aroni tini oro je phainai tere chini noroi hogra rok no pho bari hambai janao, brang tini o asu lama klaumani phaiye ro chongbai baha, bo program o tongsing phaimon baye chini guest rok no, khetre joto chini ro elaka ni, bishes khe ro sector ni je twi thenai rok no ang hambai janao, khetre chini leaders rok, akhe chal sampha phainai joto para khoni chini Tipra Motha ni warriors rok no aini tini ni bo program dei o nrang joto no hambai janao, khakchang. Busuk family ni busuk bwta, busuk family ni busuk bwta phaikha? Total 27 family tini o phaiha, plus 84, total 27 family, 84 voters.